Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. Msalabani dhambi zangu ulichukua, fika Kalvari Bwana ulizitua. Msalabani dhambi zangu ulichukua, fika Kalvari Bwana ulizitua. Nami nimewekwa huru ninakuimbia, nami nimewekwa huru ninakuimbia. Nikufananishe na nani Mwokozi wangu we? Naona bahari mimi ninakuimbia, nani asimame badala yako? Hakuna mwingine ila Yesu peke yako. Nikufananishe na nani Mwokozi wangu we? Naona bahari mimi ninakuimbia, nani asimame badala yako? Hakuna mwingine ila Yesu peke yake. Ninajua Yesu anipenda mimi. Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. Mwambie Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu. wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Nakupenda. Wasema umeni dawa ya kutatua Shida zao. Kusema kweli ndugu, pombe si dawa pekee, Ni Bwana Yesu. wasema pombe ni dawa yao ya kutatua Shida zao. Kusema kweli ndugu, pombe si dawa pekee, Ni Bwana Yesu. jaribu Mwambi Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. jaribu Yesu, Mwambi Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. wengi wasema pesa ni dawa yao ya kutatua shida zao. Kusema kweli dada,
pesa si dawa. dawa pekee ni Bwana Yesu. Sema pesa ni dawa yao ya kutatua shida zao. Sema kweli dada, pesa si dawa. dawa pekee ni Bwana Yesu. Jaribu Yesu, mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. jaribu Yesu, Mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. oh mjaribu Yesu, Mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie Yesu, Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie. usitishwe na ndugu wala magonjwa. Anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie Yesu, Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie. Anaweza yote Bwana atakushindia. Ni nani mwingine kama sio yeye? Atakushindia vita zako zote. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie. Ewe dada mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie. Huyo Yesu anaweza, niahotaga mothe na niagukuhotera kiria giothe kimbere yaku. Wihe hinya rucini ruru rw'umuthi no gukorwo wi muthiururuke ni maundu maingi, no turenda gukwira ati Ngai ucio na hinya, na nikio twi haha nigetha tumwambararie, tumutie, tumunenehie, tumuhe ugoci na gitio giothe ni tondu ni giake. Uria uikaire na uria huana bururi-ini witu kou uri maundu uria makoretwo mahuana, you have a reason to tell God. Wina gitumi gia kwira Ngai ndakwambararia ni tondu wa hinya wako. Hallelujah. Oh. Ngai ndakwambararia.
Gaida kwa baraya Todo wa hinya waku Toigane wa gereire Todo emodigu Wende onoboyagia Motorereine wakwa Ni todo ekehoti Wa maodo mode Gai wakwa Gaida kwa baraya Todo hinya waku Doigane wa gereire Todo emodigu Boyagia Motorereine wakwa Ni todo ekihoti Wa maodo mothe Ndingĩkĩhota kuga marĩa niĩ ũnjĩkĩire Tondũ matitarĩka makĩrĩ maingĩ No njugire nĩ wega na ndũre thĩinĩ waku nginya rĩrĩa ũgacoka tũthiĩ nawe igũrũ nĩkĩo nguga Gaida kwa baraya Todo hinya waku Doigane wa gereire Todo emothigu Wende onoboyagia Motorereine wakwa Ni todo ekihoti Wa maodo mothe Dakwa barario Gaida kwa baraya Todo hinya Wahinya waku Doigane wa gereire Todo emodigu Emodigu Wende Onoboyagia fafa Motorereine wakwa Ni todo ekehoti Wa maodo mothe Ndingĩkĩhota kuga marĩa we ũnjĩkĩire Tondũ matitarĩka makĩrĩ maingĩ mũno No njugire nĩ wega na ndũre thĩinĩ waku nginya rĩrĩa ũgacoka tũthiĩ nawe igũrũ Ngai wakwa Gaida kwa baraya Tondũ wa hinya waku hinya Doigane wa gereire Doigane wa gereire Todo emodigu Ni onoboyagia Onoboyagia Motorereine
nĩ tondũ wĩ kĩhoti wa maũndũ. Ndakwambararia Ngai wakwa, ndakwambararia hinya waku nĩ mũnene Jesũ, tondũ nĩ wagĩrĩire wĩ mũthingu ũmũthĩ. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa nĩ tondũ wĩ kĩhoti wa maũndũ, nĩ tondũ wĩ kĩhoti Jesũ, nĩ tondũ wĩ kĩhoti wa maũndũ mothe. Niĩ ndĩmonyatu mũno gũthiĩ kũnyua maĩ ma Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene. Niĩ ndĩmonyatu mũno gũthiĩ kũnyua maĩ ma Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene. Nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa hena gĩko nĩkwenda gũtherio. Jesũ nĩendaga ngoro ĩrĩa ĩkwenda kuoherwo. Ngoro yakwa ĩna gĩko nĩkwenda kuohorwo. Jesũ nĩendaga ngoro ĩrĩa ĩkwenda kuoherwo. Muoyo, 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 muoyo wa Jesũ, muoyo, muoyo wa Jesũ kanyoto. Muoyo wa Jesũ, muoyo, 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 muoyo wa Jesũ kanyotoke.
ndakuoherwo Jesu niendaga ngoro ĩrĩa ĩriraga mehia maku nĩ maingĩ ma nĩũkwenda kuoherwo Jesu niendaga ngoro ĩrĩa nama ĩkwĩrira muoyo muoyo wa Jesu muoyo cio nĩguo tũbataire bũrũri-inĩ witũ mĩciĩ-inĩ itũ ona mawĩra-inĩ maitũ wa Jesu That is beautiful. Yes, yes. Na ogo munyitiriire tumero tondu tutire turakigeithania. Turageithia mwiroreri mukimageithia mundu ageithie aria matwiroreire niguo tugithie na mbere. Niguo. Mwathani arogocwo twageithia eroreri othe a Kameme TV na aria angĩ othe maratwirorera mitandao-inĩ nĩ twamugeithia together with me uguo ratuona tuhana twitagwo a call to worship bad kana a call to worship worshipers uguo tureka niguo twendete gwika na nitukenagio tugika uguo turi timu yo watuona ucietagwo Minister Joseph twina Minister Grace here na also twina Minister Eric here. That is the team. Yes. Na angĩ matangiiganĩire gũkũ. O mũrĩ aingĩ? Yes. Yes, it's a big group, eh? Yes. Kuona mũngĩtwa kũndũ kwĩna stadium nĩ mũgũthiĩ? Wega. Yes. Maybe mũndũ no akĩigua asalimie watu wawili watatu, nĩigua mũgambo wa kwaria to wa kũina. Grace. Yes. Praise the Lord. Amen. My name is Grace, Dr. Grace Nimekoka. Uh-huh. I would want to greet my family, my parents, Yes. Mr. and Mrs. Gitao, and my siblings, Yes. Naomi, Ruth, Mimo and Patience, and my son. God bless him. Karibu sana. Aha. To a keyboard. Praise God. Amen. Naitwa Eric. I'm happy to be here. Yeah. Mara ya pili. Nimefurahi sana. Pale nyumbani ningependa kusalimia my sister. Aha. Yeye ndo anaocha yuko kazi. Oh yeah, yuko wengine wako kazini. Wengine wako kazini. Aha. So yeah, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa. God bless you. Yeah, asante sana. Amen. Aha. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Erori akameme ni ndamugeithia. Hamaritwa njitagwo Jose Papa San na ninyenda Jesu ni ngwenda kugeithia mami Felith Waithira guku Nairobi na mutungatiri wakwa egwitwo Bishop David Jenga wa kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya haria Kayole. Na ni honokete na ninyendete kumugoca Jesu. Asante sana. Ni gatho muno na ni gututea na tarada cianyu na mathaa manyu. Ni njui ni also you train worship. Yes. We train. We mentor. We teach music. And we are based in Wayakiwe in Kino. Anybody want to follow us can follow us in our social media platforms. Dr. Isaac Kahora, Facebook. Okay.
official. Official, okay. And YouTube Dr. Isaac Kahora. Niguo. Yes. Right, kuu nikuo ngiona maundu mothe. Yes. Yes. Okay. Yes. Yes. We also do productions, music production. Anybody moiniwe hau urenda kuina. Live. We also have do live recording. We do productions, studio. Anything to do with music. We also do worship experiences, event, all those kind of the things. Yes. And they can reach out to us. Yes. Yes. Thank you muno ni jimu kirio guku na no tugithie na mbere gukorwo tugikigoca. Nä gå kå thä inä wa Kameme TV ngatho cia mwanya må no makä ria ndä kä rore ndå mä rä ri ciaku må ndå gwä two Grace Shiga gä kuona Mary Hector makä nä matå inä ra wega må no yes na makä ria gå kå må ndå gwä two Breezer John Tez wä kå rä a mwena wa all kalau tuko pamoja mitamboni må ndå gwä two Joseph Kirito na aiga gä kuona wä Kamulu Joska na må ndå gwä two Betty Vicky Frank Starcha wä Nyeri Town Great Farm Properties Limited tuko pamoja sana Power Park Worship Songs it's really inspiring mundu gwitwa Maria wa Maema hiyo nawe na Mary Hector Samiwana Ivasha asanteni sana ni gwithi na mbere na guikara thiini wa mitambo no turia gwirire tugikiinikiria tafarira kwina muhotani ukorwo agikiinukia shekeri ciake thiini wa star 317 hash haria thiini wa gwikira shekeri ni 70 to 1000 Kenyan shillings na gucoka gwikira between aratha guthura between box number 1 and box number 5 ugacoka ugakorwo ugikira kana ukihotanira shekeri iria cie thiini wa box iyo kuguo weka uguo mbeca icio i hau ni ukorwo ugikioya tondu umundu wothe no akorwo akiri muhotani guku thiini wa Kameme TV tugikinikiria tafarira kahinda gatakiri kuraya ni gukorwo ugikinegeria muhotani kuguo geria munyaka waku you never know kana no gukorwo ugikihotera shekeri icio haria thiini wa star 317 hash na 70 shillings to 1000 ugacoka ugathura between box number 1 and box number 5 ukaihotanira shekeri icio ikiri hau ugakorwo ukiri muhotani wa besha icio tuna mundu gwitwo DJ Buffy nake atwire nyoka yake rashinira ku weekend ino nyoka yako ri rame shinira haria Wolves ni kirafikiretwo uguo ni kiero muno kimwe no riku ki haha Northern Bypass hau opposite Autogas yes ki hau yes ni hau niho mundu eguka niri ruciu kana kwambia mothe nginya Sunday all through the weekend yote muda agiuke muthe ume Sunday muda wake muthe ume Sunday agithie ukithamba kana okio muthe na ruciu Sunday ri tathi kanitha okay right na turirikanie kure mundu agikiona agigubatara mana Facebook no jethe hau @DJ Buffy K Instagram DJ Buffy K TikTok DJ Buffy K ani hana namba ya wira niyo 0112 55 66 52 0112 yeah no nichega okay 0112 55 66 52 yes na therie ni ya wira ni wega no mixing business and pleasure ni wakati umekata ni ya wira yes wada services ya PA nyentoruga ginya keki okay kugo niko inandu makiriaga baking ginya MC weda okay ciothe muzote all right ndago ithini kaitu gitwa DJ Shekezi yes na Ezongesh yes ana mazogira ngui batige gwika uguo te mahinda-ini mathayo right maundu mathi magerete uguo niguo thank you muno ugie na weekend njega ni mugie na weekend njega right na marathimwo muno ona wetaguo uri ni mwari wa ngetheru ngugika ni gukorwo ngikirekeria mundu gwitwo Dr. Isaac Kahura makorwo magiturike no before that ni undu wa mundu ngenda kumwaria do you have a number mundu ngenda kumukinyira yes we have a number kana twina number o togo DJ yo ya wira na yake no ya wira na yanyu no ya wira obote togo namba itu ni 0704 8086 23 macokerere ringi 0704 8086 23 right
iyo ni uguteithika maundu mothe mabata maku mothe nĩ mekũhinga. Mothe. Alright. Haya, na niĩ ndĩgĩkorwo ngĩtirĩhĩra hau na njuge nĩ ngatho mwĩrore nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kuma cikĩhandire thinacara cia rũcinĩ nginya thaa cirorete kwĩhanda thaa 4 na nĩ ngatho na nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe na ndikoragwo ndĩ wika nĩ ngoragwo na mũruna wakwa mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo na ũmũthĩ nĩ na team all the week through week yothe nĩ tũkoragwo na team ĩratũteithĩrĩria ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Nderũ Maina nĩwe wĩ harĩa ũguo director na timu yaku Maureen, asanteni sana na Kevo nĩ gũtigĩra atĩ nĩ twamemerekia ũrĩa gũkĩagĩrĩire na producer wakwa Muchai, shukran sana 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 na mũruna wakwa mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo. Ngai atũiga atũmenyerere atũgitĩre tũkarokanĩra mũthenya wa mwambĩrĩrio kũmwendithĩria weekend njega ĩna irathimo cia Ngai na umithio. Let's keep warm. Mũndũ gwĩtwo Dr. Isaac Kahora, Thank you. the floor is yours. Amen. Tũkũrĩkia na rwĩmbo tũrarĩrĩcire Nyĩmbo kadhaa, okay. Rũrĩa tũkwamba kũingĩra naruo tũthiĩte kũrĩkĩrĩria nĩ rwĩmbo tũrarĩrĩcire around 12 days ago. Okay. Rwĩmbo rwa Gĩthũngũ rauga atĩ jitukuze. Aha. Na ndiũ kana nĩ ũkoragwo wĩ YouTube-inĩ yakwa nĩ subscribe ĩte Nekta horera oro rĩu agĩkorwo tigecambithie ũrore nĩgetha subscribe na DJ na arĩa angĩ othe me haha Ĩguo. no nawe ũratwĩrorera that is the only one of the ways to support us and to follow us there. Yes. There is a very new song. Yes. Ĩrauga Nĩndaruona jitukuze, nĩ 13 waruona? days ago. Exactly 13 days ago. Yes. Nĩ waruona? Nĩ ndaruona Oh, nĩ nda subscribe sawa, mathiĩ sawa. mongerere 24k views icio rĩ Exactly, mationgererekire exactly. Cikinya hakuhĩ igana rĩmwe Yes. cithiĩ cigĩthiaga koguo nĩ rwa rwĩmbo rũu tũkwenda kũinĩra nĩ rwĩmbo rwa worship nĩ rwĩmbo rũratũririkania atĩ we ndũrĩ waku we mwenewe nona ũguo gũbaritaga noguo gwĩkaga ũgĩka ũguo ũgeka makĩria hĩndĩ ũrenjoya we ta mũndũ ũkenjoya wakinya ha Ngai ningĩ ũkenjoya na ũkarikĩra makĩria nĩ wanyita tondũ ndũrĩ waku we mwene ugire kiugo atĩ kĩheo kĩu wĩnakĩo ti gĩaku nĩ kĩa Ngai nĩ Ngai ũheanĩte koguo Ngai angĩmenya atĩa nĩ gĩake hĩndĩ ĩrĩa rĩu wamũgoca rĩu ningĩ makĩria he haku ũkenjoya ta mũndũ na he ha Ngai tie kũrũgama tũinagio ũtũrũgamĩtie ũi exactly kana arĩa angĩ makĩhoya ũguo angĩ rĩu meroreire ũguo matiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ingia ndani Kabisa. sifu Bwana so Alright. tũrenda kwĩra Mwathani atĩ ithuĩ tũtiriĩ aitũ enewe tũrĩ ake okay amen jitukuze nĩ yes rũrũ amen hallelujah utukuzwe ndani yangu kwa kila hali hata na mali mimi ni mali yako Baba jitukuze utukuzwe ndani yangu kwa kila hali hata na mali mimi ni mali yako Baba jitukuze utukuzwe ndani yangu Baba ndani yangu kwa kila hali hata na mali mimi ni mali yako Baba jitukuze mimi ni shamba lako njoo ulifanyie kazi Baba kwa majira yako jinsi ilivyo shamba lolote lina mwenyewe
najisalimisha kwako, utukuzwe, ndani yangu, oh, kwa kila hali nasema hata na mali, nimejua mimi sio wangu, ni mali yako Baba, jitukuze. Mwenye shamba anayo mamlaka kwenye shamba lake, nalo shamba laaminika kwa mwenyewe. Nisaidie niaminike kwako, kwa kuwa nimejua mimi sio wangu, mie ni wako. Ndio maana ninasema asubuhi ya leo, mwambie atukuzwe kwa kila hali, hata na mali ulio nayo. Oh, tumejua ni mali yako Baba, jitukuze. Oh, jitukuze Baba yangu, oh, ndani yangu, oh, kwa kila hali, hata na mali, oh, mali yako Baba, jitukuze. Hallelujah, hallelujah. Retwa deso neretwa Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.